Bernabé Romeo y Belloc es un estadillano con el que María Ángeles Naval y yo, pues bueno, encontramos unos textos, los encontró María Ángeles Naval en un libro que se titulaba Las fuentes de la poesía, que se publicó en 1888, y ahí aparecían pues 3 poemas de este señor, bastante largos, y estaban escritos desde luego en lo que nos pareció que era pues Ribagorzano, concretamente bajo Ribagorzano, de la zona de Graus, de Estadilla, Fons, la Puebla de Castro. Pero claro, teníamos que comprobarlo, y entonces, bueno, en los propios textos el autor nos daba una serie de pistas, porque aparecía pues la Sierra de la Carrodilla, o aparecían unas partidas de monte Chardiz, la Ubaga. El libro tiene 11 capítulos y se titula Las fuentes de la poesía, y los titula cada capítulo como una fuente de Estadilla: la fuente La Ubaga, Maroz, la Canaleta, la Sulfurosa, los Baños, la Fuente Gran, que es la fuente que están nosotros. Y vimos que eso pues estaba todo relacionado con Estadilla, pero para quedarnos más tranquilas de que realmente este señor pues era de allí, y esa lengua pues era la propia de esta zona bajo Ribagorzana, también concertamos una entrevista con el párroco de Estadilla para poder mirar el libro de bautismo, y así, bueno, pues encontramos que efectivamente fue bautizado al día siguiente de su nacimiento, creo en 1840, perdón, o 41, y bueno, a partir de ahí ya pudimos bueno, pues trabajar un poco esos textos. María Ángeles lo hizo desde el punto de vista más literario, y yo pues un poco desde el punto de vista lingüístico. O sea, también allí todas las explicaciones, que es escribida en italiano, en castellano, en portugués, en muchos idiomas. Y en ese libro que te digo, hay estos 4 versos en estadillano que demuestran claramente que la vida de Mocé de él ha sido en Estadilla. Qui torna a poder-se a correr per les eres i ferrinyals los días que estudio noña beba, y a pujar las calzadas detrás de las mocetas, y chuntos de las manos a baixar las espuendas. No querría acordarme de tantas horas buenas, curtas como los gozos, dulces como la bresca. Per ellas yo era artista y les feba comedias, y les vestía moñas, y les pintaba ilesias. Per ellas en los huertos perforaz me meteba, y les colliba rosas, y les frutaba peras. Con ellas me escapaba a los peus de la sierra, y les buscaba espígol, morterez y violetas.